Halo teman-teman semuanya. Kali ini saya akan membuat obat herbal untuk mengatasi batuk, pilek, dan juga untuk menyegarkan tenggorokan. Saya membuatnya dari daun tanaman ini teman-teman. Tentunya kalian sudah nggak asing lagi dengan tanaman ini. Yaps, ini adalah tanaman coban oregano atau Mexican mint. Bahasa ilmiahnya adalah Protanthus ambuinicus. Mirip dengan tanaman mint, namun yang ini daunnya lebih tebal dan aromanya lebih kuat dari daun mint yang biasa kita kenal. Di luar negeri sana, di daerah India dan juga di daerah Mediterania, itu biasa digunakan untuk membuat bumbu masakan mereka. Namun di sini lebih banyak hanya dijadikan sebagai tanaman hias saja. Padahal tanaman ini banyak manfaatnya. Salah satunya bisa dijadikan sebagai obat herbal loh teman-teman, di mana penyajiannya sangat mudah loh. Teman-teman bisa membuatnya menjadi teh coban oregano. Tapi kali ini saya tidak menyebut dulu seperti membuat teh pada umumnya. Kita langsung olah saja. Oh ya, kalau rasanya segar kasmin dengan agak sedikit pedas. Tapi jika dibanding dengan pedasnya jahe, jelas masih lebih pedas jahe. Begitu teman-teman. Oke, kita langsung bikin yuk. Kita ambil sekitar 10-15 lembar daunnya, kemudian kita cuci sampai bersih. Setelah itu kita iris kecil-kecil agar kandungan yang ada di dalam daunnya itu lebih mudah larut di dalam air. Kemudian kita rebus dengan air sebanyak 3 gelas. Dan tunggu sampai airnya menyusut menjadi sekitar 2 gelas. Setelah itu kita matikan api kompornya dan tunggu sampai menjadi hangat. Kemudian kita saring. Oke teman-teman, obat batuknya sudah jadi. Untuk menambah cita rasa, bisa kita tambahkan madu secukupnya. Mudah bukan teman-teman cara membuatnya? Teh coban oregano ini siap kita minum loh, untuk mengobati batuk pilek kita. Oh iya teman-teman, untuk minumnya jangan berlebihan ya. Sehari cukup 2 gelas saja. Terima kasih teman-teman sudah menyimak video ini. Dan jangan lupa untuk subscribe, like, dan komennya. Sampai jumpa teman-teman di tips lainnya. Terima kasih.